Leikashiya ima ramnao saikorali, Zakrin Chanphei kala TVD channel wui mayuk sāda ringphāwui salam miluishitda lei. Ajala ithumna darkar sālāk kahaiya, theingailāk kaji chanphei akha sāki kajina, chieina ithumwui Zakrin Chanphei hili leishimida, rāngarummida khaleiya ishi Yarsho Mashungmi Chingkhai, a hi katei maninglākmana, ithum khamashida ngasotnao pamma, kala a hi former president, Kathor Katamnao Longwui former president akhana, langmeida aruirui shokda khalei situation hili frontline li nganingkalaga ot mangā khuida khalei yarkhok akhalāka. Ojā nawui aman kasak kachungkha leisālala hithāda show hi rāzangkhami vang Zakrin Chanpheiwui team nala welcome sāda lei kaji rimeikapta hāngngaiya. Chieina iniwui hi chanphei hi thakmeida tākhavai ina thāda rimeikapta question sāngaiya hithāda. Aja hi hikathā atam, conflict wui atam hitharan hili, saklāk kahai atam hitharan hili, ithumwui Tangkhulwui lungli TNL hina akhava sāda yangsangda khalei hili, ithumwui lungli kachikathā kasaka issue kharā atam chitharan hili mamayākhangarok lei pamma. Kaikhashinava ai hili ishi cooperation maleimara kajila lei pamma. Da chieina hili ithum khanuithot akha sāda, kala ojānala arui frontline zatda khalei sāda, nana khanuithot akha sāda, hikathāwui thāda ngateikhangarok thāda ningphaninla khalei hili nana kathāda hāngngai khala? Okay. Ningshihaira, ngahānkhami chiwui vangla. Kha ma rimeithuida thāda chiwui question chiwui answer mamichaoranglaga, iwui opinion mamichaoranglaga. Ningshi ringphāya, aja Zakrin Chanwui host kala director la Honika nawui papamda, da ningsanglāk eina nathumna hithāda Tangkhul reisang haksang khavai da, khanuithot kachungkhalila, kala khararthot kachungkhalila, atam atamli chanphei sākhami theilaga, ringphāya, ningshiya. Da chili i kathālila, thāda nathumna hikathā atam platform khami vang, thāda ringphānāko kaji hila hāngngai, kharewui einala theisāhaokida, ma, theila theipapamsāhao, kala aja rai shokda khalei ot mangā hili, thāda iwui masākathei kachungkha leisālala teomeikha sākathei chieina, yaruili, yurli, Tangkhul Nagali, teomeikha iwui contribution la mingaida zatda khalei alung hili ma. Thuikahai atamli hiwui kashok zangla teomeikha chanphei sāngai jihaokida. Atamna ngachee sārala thāda atam chi chākhuishoklaga chi chāngmeithuira da. Kharāla kharā eina ngasoda. Thāda iwui vang ringphāya thāda platform khami, opportunity khami vangla ya. Chiwui vang rimeithuida, Zakrin Chan, nashi team, kala nalila iwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Arui nana ngahānkahai chi thāda ma, theimeiowa, thangmeiowa kaji maningmana, kha thāda iwui opinion share sāmara. Kala YouTube channel eina nganākida leida khaleibinglila, yaruibinglila, iwui opinion share kasā hili mayāngai point kachungla zangsāpai, mamayāngaila zangsālapai. Kha hiva iwui opinion na jingai ya. Yaruiwui opinion kathā khala matheimana, kha frontline li kazatnao akha sāda, huna kathāna sākasā alungli iwui experience teomeikha share sāpapamra, chili nathumna ngateidala makhuimilu kajila hāngngai. Kha hi iwui personal opinion, iwui theikakhui, iwui experience share sāki kajimana. Arui hāngkahai thāda ma ishiwui leida khalei current situation hi yanglaga, khanuithot akha sāda wukhananglāka. Aja avāva sāda khalei, Tangkhul Naga Long, ithum theiserda lei. Yes. Da hi Tangkhul Naga Long pangsaksei jilala, ithum saikora pāngli khaleina. Ngachang ngasaksei jilala ithum saikora pāngli khaleina. Chieina ithum khanuithot akha sāda, Tangkhul richumnao akha sāda, Tangkhul mipha akha sāda, Tangkhul Naga Long, avāvawui long leida khalei hi, ithum saikora leida khalei long akha hi, apex body hi malingda pamsakngai kha, ngachangda pamsakngai khala kajipa hila yaruili question sāngasakngai. Kala hi khamaling hi eina ithum Tangkhul Naga miyur vang kayākha kāna, kala mina yangkharāli kathā kajipa hila, kala ngachangsang kahai tharan ithumli kathāda mina shānkhuira kajipa hila machuksangngai. Thuikahai atamli maringphā makaphenva kachungkha leipapam. I zangzangda makaphen kachungkha lei. Okay. Tangkhul Naga Long hi iwui avāva kathāna. Chithāhaokida anao akha sāda anaowui maringphā, anaona sākhangai chiva avāvali hi sāngaikho, hi vāngaikho kaji hāngphungra ma. Yes. Chithāhaokida chi kahāng chili ma. chānhan makung, kala khanuithotda kasāda ithumwui khamatui, kala ithumwui ot kasāli mayanghailaga kachungkha leisālapai khararnaobingna. Kha thāda ithum khanuithotda kasāda ithumwui shong eina mungtāla matuiphāhailaga kachungkha leisālapai kha, avāva kasāda mailemlāk eina ithum share laga sāpapamna. At the same time, yaruina shitsanglāk eina, chihānlāk eina leida khalei avāva sāda khalei TNL hi avā sātheilāk eina pamsakngai kajipa hila iwui opinion la opinion papamai. Aja avāvana ngachanthuihaiakha, leida khalei Tangkhul Naga Long Apex Body hina ngachanthuihaiakha, Tangkhul miyur hila ngachanngaira kaji hi yaruina shānkakhuina, kala Naga as a whole na shānkakhuina. Hithāda sāhaokida iva sāpaiakha, aja yaruina kachungkha mapenna. Makapen hi maram kachungkha leisālapai, leadership wui problem la leisālapai. Aja thāda Tangkhul iramli shokda khalei hi nathumla theipapam shāpapamda lei. Kala ithum media lila theipapam shāpapamhaira. Yarui makapen, longna sāran makasā, thāda chungkhameina matuida khalei saikora chiya. Thāda frontline li kapam tharan sākapai masākapaila kachungkha leiya. Kha chithā sālala, kashap eina tangda thāda iwui opinion va leida khalei longbinglila yaruiwui khonla nganāngasakngai. Yaruina chotda khalei chila theingasakngai. Kala chi theira jiakha mangāli zatda khalei chi kathāda zatda lei, vāda lei kajipa hi vākathei phāi. Ground wui reality matheiakha tui matuishilāka. Chieina ground li khi shokda lei, apam chili khi shokda lei kajipa hiya kathei phāi da. Okay. Shānkhui chiwui eina thāda pakhangpa kachungkha lei thāsālala, thāda yarui saikorali appeal sāngai. Kashap eina tangda leida khalei long hi ithum kathāda pangsaksi malingsaki kajipa hi hotnara. Makapenla kachungkha lei, khanuithotda kasāda iya makapenla kachungkha leida va atam atamli longlila makapei makashung kachungkha leihaokida complain la sāpapamai, kha ithum ngasun mamānlaga ot sāda lei, aruila ngasun mamānlaga ot sāda lei. Chieina thāda sāmamānhaorama, semmamānhaorama, maningakha aja yangkashina ithumli sāda khalei vāda khalei saikora yanglaga ithum hi ngachanngai ngachanthuihaora, ithum complain sāpamhaiakha. Mai. Thāda chithāda shānkhui thāda iwui ningli. Okay, okay. Arui ojāna mathālākna hānghaira, nana kahāng thāda Tangkhul ahubuwui akhava kasāhaoda, kateina ngachanlala avāva kasāda mangachanpaimana kaji chi. Mama. Mathālāk kahai point akhalāka. Kha lākha shong jiakhava, ithum yaruibingnala katom mira, kala avāva chinala nana kahāng thāda sātheilāk eina kasā, avāva china athum responsibility chi khikhala. Ma. Shimkhur akhawui headship akha sāhaokida, chi responsibility chi khuitheilākna kakhui akhana, kala kakhaneli, ithum communication gap la maleila, da katom ngaroklaga, yarui khonla sālaga, akha sālaga nganingkaka hi darkar sāi kaji chi, chithāda vaike. Chieina ngasoda, kakhaneli ojāli thāda ngahānngai kajiva, aja shokda khalei conflict hi, Naga eina Kuki hi kathar, sākathar maningna, ithum nganuilaga eina hithāda sāchingkahaiya akhana. Chieina aja hili thāda nganaochao hithāda rāshokluihaina, ajakum hi. Chieina hiwui lung hilila ithum free movement masāpaimana. Ithumwui National Highway Ukhrul to Imphal hila mangakānpaila leida khalei hi khangachei maleila leichingda khalei thāda theida lei. Da hili ojāwui shong eina kathāda comment mingaikhala? Okay. Ningshire. Iwui theikhavā teomeikha thāda hāngngai, i arui thāda shokthongwui eina, issue shokthongwui eina aja rāshungda, mangāli zatda khalei volunteers bingli atam atamli ngasan ngayila sāda athumli atam atamli athum shokzangla yangsangmi papamai, aruila yangpapamda leiya. Masākapai saikorali yongmi papamda leiya, former president akha sāda. Da chi shokda khalei issue hi hāngkahai thāda, thuikahai atamla shokpapam kahaina, hina kharela maningna. Kala latluishitta aja rāshokli jina. Kala aja rāshok hi pailāk eina, chungkhameina, khamang kazāwui issue eina rāshokna. Kala mangzāhaokida khangmakashokna kajipa hila teomeikha chungkhameina khamatuila leipapamai, tribe kateinala matuipapamai, kala media kaikhali chithāda cover sāmila kazangla kachungkha leipapamai kha. 2023 May wui eina Meiteina Khongjai rai sālaga, anishi chithongwui eina rai sāphoklaga aja rāshungda pamda khalei alung hili chapchāda hi rākashok hi, anishiwui rai sāda khalei atamlila, ithum Naga miyur hiva neutral sāda pamra jihaokida chotra papam haina ishi. Kala chi atamlila kachungkha incident la shokpapamai, ithum Naga miyurli harass sākahai, makhaning ning kachungkha sākahai chi atamli advantage khuilaga anishi ngamazang haowa da. Chithākhamei eina, chikathāwui burning issue la khalei sāo. At the same time, thuikahaiwui 90s atamwui ot mangā chi makakupthu ka, mathāda makupthu ji ka, mathāda machamnathu chieina ka matheila. Chiwui chi aja latluida burn sāngaroklaga, rākhangarok thāda la thei. Laga chi kachangchangda Litanli chithāda issue shoklaga, ajana kachāng kaphangā tharuk zatda lei, almost 6 months kārāda lei. Okay. Thāda thāda zatmanla leida khalei hi. Aruila ithum, specially Litanli shokda khalei issue hi paida makhuikapainava ithumwui main, thāda shongfala shongfa papamwui National Highway 202 hi. Thāda hiwui eina Tangkhul saikora hiwui eina kanung kanvā sāda khaleina da. Laga hili saklāk eina thāda movement la masāpaila pamda khalei. Kala movement sāra jiakha theida leira, nanla shāda leira. Oh. Aruichang i katā hili, hili katā hi, Imphal katā hi escort zanglaga katāna ya. Okay. Thāda marakhali khanuithot akha sāda wukhananglāka. Iwui lamli i free sālāk eina zatung zatva masākapai akha. At the same time, iwui lamli escort mazangakha mazatkapaiwui phipam eina rāthuikahai hi. Khiwui vang khala sei, kajipa hi question la sāi. Kala ma, khararthotli makapen kachungkhala leisāra khanuithotbing. Kha khanuithot ithumbingla sāran masāthumaida, nganingkārandala manganingkārthumaida kajipa hila question sāngasangai. Arui arui leida khalei chotchāngda khalei hi thāda phaningvālaga pailāk eina kupsangkapai lam maningmana. Kala pailāk eina ngasotnaobingli khararchan marakhali sākha pailāk eina sei, kha khani kathumnao china sei kajila matui papamei. Kha ground reality kala mangāli rālaga rākathei tharanva sāpai masāpaimana kajila kachungkha lei ya. Thāda shipaina kuinamlaga Mahadev eina haophoklaga Litan sangshungda arui iram zangzang pemkasom zang Shokvao shangshungda thāda shipai hi pemhaina ya. Pemkahai alungli kathāda lei, ot mangā khuiura, kathādala ot mangā sāura. Chithākha ojā hi, ashi hi, thāda NAPCO kathā hiva pre-plan leilaga ngaratbing haikasā mongna leikasāna kajila phaningkhuida lei yang, atam hitharanli thāda ishina readiness makasāla akha zangda lei yang. Okay. Chiwui chi thāda iwui kaphaningliva ma, pre-plan jiakha ashiva 2023 wui eina Meiteili rai sāhaokida. Chi atamwui eina ngaranhaina da. Kala chi atamwui eina ngaranhaokida ara ashiva hānglāksa jiakha mari mara thingunla peida leilei da. Ashi amang chila. Kala ithumna shāching chiva ashili kazikpa shinla atam atamli ngachonei jida lei. Thāda hipa hi mai khamashungla leipapam, makhamashungla kachung leisāra. Kha hikathā hila kachungkha ithum shāpapam, theipapam. Kala prepare va ishila thāda sāmansei kajiva leisāpapam kha kasāwui alungli athumna mathāmeida sāhaoka matheithura. Ngarangi ishila sāya chi mamangmada. Oh. Alert sālaga mapam kasāni ka, kasuirak eina issue rākashok atamli ishiva mathālāk eina ngaranlaga pamkasā maningthu, kala ithum theipapamei, aja Meiteina khongchai shokda khalei hi, thangkha mathangkha ithumlila khayā pong eina rāni khala matheimana, kha rāshoklapai kajipa hi hāngrāshungla kharāna, kachangchangda hithāda rāshokhaina. Thāda shamlāk kahaiva, iwui ramva khongchaili ngayur pamhaokida. Mai. Meiteina khongchai rai sāda leilaga theiya athumwui kasā khavā, athumwui rai atam Meitei anishi rai sāda leilaga athum kayākha ngaransang khala kaji hi. Thāda khu khuna, kala shimlāk shimlākna, kachāng chida pheisā shaida khalei ithum theishai. Oh, atam atamli, okay, kanung kanvā sāhaokida khararchan kasāli shai. Chieina lui khavānaobing matheimana, tolop kazābing matheimana, chiwui athishurda athum pheisā shailaga ngaranrāhaikapai maning, thākha ishiva mangaransāla. Chithāda lei ma. Wa, arui ojāna kahāng thāda, athumshinava hithāda ngaranbingna leikasā hili ithumnala, thāda piphupuna leikasā thāda theikhuida lei. Chieina hi arui kahāng thāda, ithumwui concern leaders bing akhavābingnala hi mathālākna machuklaga protect sākapai. Kala NAPCO eina inishi thāda atam kasāng ngayur pamrāhaira. Kala kharewui eina thāda athumli thāda pamkhangasak chieina ithumli thāda affect sākahai ka, kaji hila thāda phaningkapaila kasā leida hāngngai yang. Mashung, mashung. Thāda arui hāngngai thāda just supplement sāuke. Arui pailāk eina tangkapai raila maningmana. Kala kasā hi tanghaoki jila maningmana. Free movement sāpailapai, masāpailapai. Akham khanao tang shipai pemda, security mida, tight sāda, khon kazār mashokluimara, kathāla hāngsālapai kha. Ma. Ngaleiwui issue ngasāthuihaira, ara issue hi yang. Ngaleiwui issue la ngasāhaira. At the same time, thāda ina marakhali phaninglaga political issue la ngasāthuihaira hi yang. Ma. History wui issue la ngasāthuihaira. Ithumwui thotchan katongkha, ara kasā hi kha nathum yangra media li, NAPCO na media li kapida khalei. Mai. Yang, especially Kuki refugees bingna kapida khalei. Media li kapikāda khalei saikora chi yangra. Machākha nala ringwuida. Mai. Iteng somda. Ashiwui map li, ashiwui, thāda Kukiland kajiwui, ashina yekta khalei map chiliva, ina kasā yangakha pao kashā athishurla, ara Shangching nungo vāshungda khaleina da. Chithāda athum curve sāda khalei alungli, iram naramla zangser kahaina da athum ngaleina kachili, thākha history eina tangda distort sāhaira, sākhayang haira, kapik khayang haira, khanuithotbingli history ngatei hāngkahai mi zāthuihaira, Kuki va hi, Kukishi hi. Chithāhaokida chithākhamei eina history la chithāhaira. At the same time, politically thāda yangra thuikahai atamli, ashiwui representative kayā leisā, politically. Ara kayā leithuihaira, ara equal, almost. Thāda Naga eina Kuki hi equal representative onthuihaira. Yang. At the same time, political la athum chithāda mangā khuilaga ithumli overtake ungsāki jihaira, dominate ungsāki jihaira. Lastly, athang hāngkahai thāda, ngaleiwui issue ngasāhaina, aja shokta khalei. Ngalei kachungkha athumna dominate ungsāhaira. Ithumna thuikahai atamli lumshan leishida ithum lam chungna leokida awui thotli leishilāk eina ngayur pamsei, ngaso pamsei da, kachikāmanda. Kha khararnaona kahāng thāda, pharu khayok thāi kaji thāda. Pharu khayok thāhaina athumli khayok yang. Chithāhaokida thuikharar tharanva, mapu khipā khala lam theila, thuikhamkai thāda. Chithāda shankhui chithāhaokida. Thāda arui arui tangki chiwui raiva maningmana, kasāngva rai chida prepare kasā darkar sāphunga, sāphungra, ram ramna sāran chi sāphungra, ngalei kansei jiakha, ngalei vang ithum kharingna, ngalei maleikha kali vāura ithum nathum hiya, khamanga miyur ngasāpamora chithāhaokida. Thāda saikoranala shokta khalei hi, Litanli shokhaoda Litanwui issue mangna, o chiwui ringnaiwui issue mangna, da makhuipaimara akhama, nawui kayāngla shokpai, iwui kayāngla shokpai. Kala thida khalei, hiwui vang eina mi kachungla thipapamhaira. Arla ithum mahāngrarmana yang. Chida atam atamli, ashinala, thāda tanja kachā atamli, atam atamli, ambush la sāpapamda lei ishi chila mi thipapamhaira. Mai. Thāda chithāhaokida akhama kathi kasār chili nawui iwui shimkhurla zangsāpai, na ila zangsāpai. Thākha mangarān yimala, prepare masāng yimala, kala mathāmeida mangarān yimala kajiva hi, ithum khamachuk darkar sāi kala. Thāda hiva hiva Tangkhul saikoranala, kala Tangkhul mang maningmana chi, Nagawui issue la vang thuikahaina. Thuikahai atamli Litan mangli shokhaokida Litanwui issue kajimanda. Ara Naga katongli vātsailaga hiwui issue hi. Mai. Chida hi katongkhana Naganaonala sakta khuiphatla. Ithumna hi thāda chiwui Litan area li kashokna da phaningsāna. Kha hi escalate sāmamānlaga ara ithum effect sāserhaira. Apam kachida yang, thāda thāda ojāna hāngkahai thāda hi saklāk eina kaphaning atam, hikathā atam makankhuiakha, naodava sakkhangai sakthuikahai rāshokpai kaji chi yang, chila hāngngaiya kala ithum thāda seihā kasā eina ngasoda hi, thaklāk eina khangashung hi darkar sāhaira kajiva hi yang. Chieina ngasoda thāda, aramala thāda ini khani question hi thāda ungrāsāra. Okay, okay. Thāda kakathuma thāda tālāk haokiyo. Okay, okay. Thāda, ngaunlop kahai conflict wui atam hili khanuithot hina ningkhayang kasāda kathāda role khuipaira khala, atam hitharanli khanuithot ithumwui role khi ngasāna khala kaji hi jiakha thāda ithumwui yangpangshap leida khalei sāhaida, ithum lairik tamkakhuila khanuithotna tamkhuida lei, ithum media shong chilala kapi kathei kachungkha leida lei. Thāda ithumwui hina kathāda khuingasakngai khala kaji hi, kala ojānala front line li zatda lei, nawui shong eina kathāda hāngngaina khala? Okay. Iniwui interview khuithaora ma. Inala thāda. Arui hāngkahai thāda rai sāda khalei kasāng khavāra, athangla ina hānghaola ya. Chithāhaokida ngarānphungra kaji chili zangpapamhaira. Kha arui nana khangahān chili thāda ina khanuithotla phaptāngasakngaiva. Kachungkhanala phaptāpapamhaira, kachungkhanala phap matārangra. Kha rai hi khararthotna sāki jiakha, khanuithotna sāki jiakha, kaji hila khanuithotli question sāngasakngai. Khararthotna ithumli advice khami eina ngasoda ithumli khanuk mangā kanmiranu, yangmiranu, ngachonmiranu. Kha rai kachangkhat sāhaosa chi khanuithotna dala. Mai. Yangpangshap leida leilakha sāphungra ma. Kha sāsa chi, zakshi sāsa chi maningla, ithum ngalei kansa jida. Yangkashibingna ithum ngalei ungkhuihaora jiakha ithum kasā apamla jihaorala. Ram ngalei khikha makhaning matailui chi, acho sākahai ngalei chi masāla, thinanai, ngapai kachupda lei. Yang, khikha makhaleiya ngalei, thāda square feet akha khani vang masāla. Khongnainao matheimana, yang, example, let's say, Ukhrulli, shimpam loida khongnainao, nalawui vang eina, i, phida khani henda khuihaowa, nemda khuihaowa, chuida khuihaowa kaji vang masāla thāda thinanai cheiha ngahāsingla, Longmeisingla, case panroklaga thinanai sāzatda lei. Thālaga chiva thākha NAPCO na claim sāda khalei ngalei hiva, kala especially Kuki refugee na claim sāda khalei ngalei hiva, pai maninglaga va, ya hakta claim sāda leida, Kamjong matheimana, Ukhrul district matheimana, apart from Ukhrul district la Kamjong, Chandel vak yanglu, Tengnoupal yanglu, Tamenglong side, Kangpokpi, Senapati, thāda phaningvāserlu jila hāngda khaleiva. Chiyākha area katei, Nagana panda khalei area kateila chiyākha khuithuihaira. Thākha ithum paina da phaningorlāk khanuithotbing. Kala athang hāngkahai thāda, khikha makhaning chiwui vang ithum thinanai sāda leiwo, ram eina ram, ngalei khi, ngalei kateonao vang eina ngapai ngaroklaga tara kazang zang ngaleira khamang khamang case sākhangarok case kasāmangli pheisā tarā tinglaga, ngaleili chiyākha sakta khuiya da proof sāda lei jina va. Ithum nganuilakha eina yangkharā hi. Thākha chiva Tangkhul eina Tangkhul maningda, ngalei ngapaida khalei hi. Ithum yangkashina, ithum ngalei, ithumna chipam kahai mibing china, ithumli akhavana da khayāmashila ithumli nap kazat, nap kazā mi china athum ngaleina da claim sā hili ithum Tangkhul khanuithotbing, Tangkhulnaobing, or Naganaobingna saktam khuithura jiakha thaora. Laga hili nganingkasei jiakha khanuithot nganingkasei kajina. Khanuithot, yes, pamlāsei. Khanuithot manganingka khipāna nganingkaora. Nawui avāna, iwui avāna rai sāki kaji atam maningmaida. Okay. Kha sāra jiakha na ina yang pangshap, yang pangshap leida leilaga pinglāk eina pamda khalei atam hitharan nathum ithum nganingkalaga ngaleiwui vang chikatsana da khanuithot hāsāda nganingkarama. Da hili khanuithot kachungkha ma nganingkala leipapamei. Kachungkhana pam, kapamla leipapamei, kathāda. Ai tangna. Hili ina akha ngahānsānaoke. Akha nana kahāng thāda, ojāna kahāng thāda, thākha khanuithot ithum piphupuna pamkapai maningmana, kahāng chi thāda. Kala ithum khararnaobingna ngararki kaji maningla, ara ithum atamna da ojāna hāngkahai chi, chi thāda, chi agree sāi da hāngngaiya. China thākha khanuithotbing hina ara mangāli ngashungda khalei hili, ithumwui lungli, thāda kaikhanava ithum atam hitharan reikasang atam zan media va atamnala hāngda lei. Ithum pangshap hila darkar sāi kajila, darkar sāsera, kha hili, ithumna sikachin hi marakhaliva media sikachin hila, ithumna thāda, ithum mi khayonla, ithum alungli tarākha leisāra. Kha chithā sālala, yurwui vang, kannā kapai chi, mathālāk kahaiya write-up hi masāla, ithumnala, ithum eina ithum complain sāthuikahaila khalei jila. Kha chieina ithumna tamkhuikahaibingna pen singlaga or technology wui lungla athumna media shongna khi ngararmipai. Kateibingna arui ojāna frontline da zatda khalei or kaikhana volunteer la sāda lei, yurwui raimibingla mangāli ngashungda lei, chibing chi khaniwui lung hina kathāda khuipaina khala kaji kateokha mahāngmipaira chi khani chi. Okay. Thāda arui hāngkahai thāda khanuithot nganingkaphungra kajipa chi ina arui hāngkahai thāda. Khanuithotbing, thāda katongali rai vāsāsei shoklu khanuithotbing, katong khangarthuilu, piphup machisei. Da katongali rai vāsāsei da khangkaola maningmana, kala katongkhana vāla rai vāsākapaila maningmana. Rai kasā, rai sāki kaji mi leipapamra, yang, kaikhana rai sāra, kaikhana hānghai thāda media war la sāpapamra, at the same time, sāran chi sāpapamra. Ot sākazat khanuithot kachungkha lei, ot sāzatda khalei khanuithotbing ningrin leilāk eina, ot sāmamang mada, katom khangi, katom kharanbingli atam atamli katomra. Yang, kachao sākathei chi, chikat ngaroksei kaji atam da, aja hiva, rai atam hi. Yes. Kachaowui level li leida khalei, kachaowui portfolio, thāda kachaowui ngateida ot sāzatda khalei. Chiwui chieina, aja shokda khalei hili, ngachon kapai, ngachon kashap chi, ngachonrokla sākha rai khiwuivang mayuikida, chithāhaokida, thāda khanuithot kachungkha, kachungkhala nganingkapapamhaira, kha kachungkha nganingkapaila manganingkathu chi, example, mangāli rāpailaga marāla kapam, kachungkha lei. Thāda kharāla marā, kakatom shongla mavā, thāda matui kapam kachungkha leipapamhai chi, issue khangachā, thāda issue khangachāla leipapamla kha khi sāhaora chi, khangachāla leipapam, at the same time, thāda issue hi, thāda blame chungnala sāngarok kai. Ithumla sāi khanuithot akha sāda maringphā athang hānghai thāda CSO athang hānghai thāda yang, avāvali maringphā kachungla leipam, hāngpapammo, kha mahāngsei chi maningmana iva, kahāngla hāngra iva, iva khangachā thāda yang, iva kahāngla hāngra, kasāla sāra. Makapen, ningyāng makung, sāngasakngai chi kahāngla hāngra. Kha i mashāla sāpapamra ot chi kajina. Yes, yes. Kha complain va sā i masāla, kajipa hi kachungkha leipapamhai chipa chila, masāngasakngaimana. Chieina Thāda kachikathānava frontline li zathaokida, thāda frontline wui ning mang eina khamatuila kachungkha leisāra. Kha thāda frontline li kazat kachungkhala thāda phaptāki jiakhava, athum frontline li zatshapda khalei, mangāli zatshapda khalei hi, thāda ngatei ngatei angle wui eina katom khami manga eina zatkashap, kala sustain sākashapna kajipa hila phaning ngasakngai jila, chungkhameipana, ai chiva mangāli kathi kharing manglā chikatra da zathaida, ilāka, iva pura yurwui vang chikatmilākra da iva zatda khaleina kajipa chieina, awuipa chi, thāda iwuipa hi aman saklāk kahaina kaji, thāda leipapam kasā, leipapamra, kachikathāva ya, khaleila zangpapam chikathāva ningai ningchuk kahāngda khaleiva, angle ngatei ngateida eina khangachon kachungkhala samphangpapamei, na mangāli zatda leilaga chithāhaokida katongli respect sāi kahāngda khalei thāda, kasā akha pamlaga pamki kaji atam maningmana, kasā pamki kaji atam maningmana, piphup pamphup ki kaji atam maningmana, kha kachichāwui sākathei chieina. Okay. Ngachonmilu, kala ngachonsa kajipa hi hāngmaraiva. Ningshi ojā. Ojāna hāngkahai thāda, khanuithotbing ichichāwui talent mikahai chi, ichichāwui profession ngateisāra yang, kha chi hina thāda ithum katong contribute sāsa, nganingkāsa kaji chi, china vaisa, kala chili akha thāda ngahānlāk haoga. Nawui shong eina thākha, atang nana hāngkahai thāda, avāvali i naongarābingna mai kharei mi khangazana, kala avāvanala khamashung pongli hāngkhamachin responsibility kakhui hila awui ot ngarutna da hāngngaiya. Chieina khararnaobing, avāva sāmida khaleibingli nawui shong eina khi positive suggestion mingaikhala? Okay. Athangla kateokha zangngaira kha thāda ma. Iniwui thāda makapaila kachungkha leisāra iwui kahāngli ya. Athang hāngkahai thāda, ithumva anao sāhaoda avāvali mai lemlāk eina, maringkaphā, ringkaphā ringshila, atam kachida share sāshonmara. Chieina chili avāvabingla ngateida makhuimi sāngaimana. At the same time, khanuithotli mashichin kha khipāli shichinra, avāvabingli phaptāngasakngaiva. Iwui athang hāngkahai thāda ishāvā, ishāvāna rai mangāli zatlaga rai vāsāki kaji maningmana. Okay. Ithum khanuithotbingna nganingkākina chithāhaokida, athumli chila phaptāngasakngai. Chithāhaokida shichin theilāk eina shichinsāngai, khanuithot kachungkha ngaleiwui vangna jiakha manglā chikatmika, manglā hammika kaji khanuithot kachungkha lei. Yes, yes. Shichin theira. Thāda chi, thāda ithum mangāli zathaokida ithumna, thāda naoshinao thankapamla kachot kachungkha samphangsa. Ithumli thāda pamda khalei volunteers bingna complain kasā hi mapaimana yang, chotta. Thāsārala chili ina ngalungvāta da handle sākahai tharan shimānhaora volunteers chi. Kala rāda khalei volunteers chi tarā rāda khaleila maningmana. Hāngda hānglāksa jiakha. Thāda rāda khalei alung chili kateomang rāda khaleila mathāda maphāwi, mathāda mayangsangmi jiakha, hi eina tangdala hanthuiakha khipāna yur ngaleiwui vang nganingkāhaora, chithāhaokida avāvabingna hipa ya saklāk eina khuilaga, nong, thāda ithumli athumwui naona da phaninglaga, sakta phaningsangngai maningakha, rai sāhaosa kajili, khanuithot kachungkha ningsuitālaga mangāli mazatngaimara. Kala chi shokda khalei thāda, mangāli shokngai kachungkha lei, khangachila kachungkha lei. Akhama ithum mangāli zatlaga, ithumli kulak shi shokhaiakha, ithum vang nganingmikhavai mi maleisāra. Longnaobing maleisāra kaji khangachee khangacham thāda khanuithotbing question chat chat kasā lei, ithumli nganuikhamei khanuithot kachungkha yang. Thāda makhaning question thāda yanglaga, manangailākha, humble sālāk eina athumva, honest sālāk eina khangahān question yang. Thāda chili marakhali ithumla ngahānkākhavai maleimana. Ithumwui leida khalei structure, ithum leida khalei situation, phipham yanglaga, wukhananglāk aja phipham hi. Chithāhaokida, makapen kachungkha leida, arui leina kachungkha, ningyāng makum matuipaiya. Kha issue position chi, arui leida khalei, Tangkhul Nagawui, kala Nagawui position hi, chakshinahaokida. Phen kapamwui atam maningmeida da, shānkhuilaga, yes, khanglaga pamda khaleilākmana, khanuithot akha sāda yang, chieina aruila, avāva sāda khaleibingla, sātheilāk eina kha sāmilāklu. Yang, mathāmeida sākhavaila sāsa, ithumla sai, atam kachida yet kapam chi, ithumla chi maningchāng papamna. Kala chi sākida, kharāla maningmana, kha anao akha sāda, hāngshon phungra, kha chili kasānda masāmilu kajipa hi thāda. Avāvabingla chi hānghai kasāna. Okay, mashunglāka arui thāda ojāna hāngkahai thāda, khararnaobingnala, atamwui athishurda, atam apam theilaga, khanuithotlila, phaptāla deal kasā, kala khanuithotnala, khararnaobingwui tuida nganālaga, ithum kasaka atam sāhaokida, atam hitharan hili ithum rai mangāli zatda khalei sāhaida, akha eina akha katomlaga ithum yur hi kathāda ngatangkhuisi khala kajipa chi yang, chili focus sāsa kajipa chi thāda china vaisa, china arui, ojāli akha hi theingailāk kahai, yaruina theingaisāra imang maningla, chikha nana, okay, front line li thāda zatda khalei hili, ot mangakhuida khalei hili, ringkaphā ringkashi kachungkha leisāra, challenges la kachungkha leida khaleina, hiwui ringkashi moment, ringkaphāwui leisāra hi, hi nana kha hāngmingasakngai jina. Okay. Ai, hi hāngla makupki jimai te. Kha thāda kashokzang kathei chi kateokha hāngmaka ya. Chieina hi hānghaoda kaikhava, ai, hi ithumli kahāngka, o ithumva chiakha katomlaga kachila leisāra kha. Thāda teomeikha thang ina haophoklila hānghaira. Ina arui opinion share sāra kahai saikora hi ina machukda khalei, ina phaningda khalei opinion lāka. Thāda makpai makshung leira, mamayānghaila kachungkha sālapai, kha hiwui opinion na. Khipāli undermine sākhavai kahāngla maningmana ya. Arui hāngkahai thāda front line li shokda khalei, kala front line li thānlaga kazatwui ringkaphā ringkashi. Chiakha hāngsa chiakha date 8, issue hi date 8 li haophokna, February date 8. Chithang onwui eina thāda chi rāshungda chi coordinate sālaga hivākli, hivākla zatda khalei. Thāda zatda khalei alungli volunteers mangli coordinate kasāla maningmana ya. Area wui shanao longbinglila, area wui khukhuwui shanaobinglila, avāngarābinglila, atam atamli coordinate sāmi. Ithumwuili kasak kachungkha pānava, iwui vangla chotai. Ithumwuili any issue shokkahai tharan, shipaili ranu ya, thāda shipaili any issue shokhao akha sāakha, kathāda ngasanra, kathāda sākaphāra kajipa hila, ithumwui shong eina thāda sātheilāk kahai mi machungmana ya. Mi machungmana. Mai. Very few. Thāda mi machungmana. Chithāhaokida kasak kachungkha lei. Chithāhaokida chi coordinate mathāda masāmithuakha yaruiwui shong eina ngateida phaningkahai kala yaruiwui shong eina ngatei hāng eina sālaga escalate sāthuikahai khikha makhaning maramwui eina ya. Thāda khikha makhaning issue wui einala escalate sākahai ngavai marakhali. Achiwui zatra kahai rai hili ya. Chithāhaokida thāda chikathā sāmi kazatwui kuikasā ngatei. Thāda area hili michungda maleikasā. Thāda atuila makashāwui problem kachungkha lei. Shipaibing hi Sapshi tui matuithei, Hindi matuithei. Ithum mi hi ma Sapshi nao, Sapshi tuiva kateoteo shāya. At the same time, thāda arui Mayang tuila kateoteo kashāla zangpapamei, thāsāla machungmana. Thāda hikathā communication gap la kachungkha leihaokida marakhali any issue kashok tharan pailāk eina ngasunkhuilaga ngami kapai ot hila, atuila communication gap kachungkha lei, mashāngkhangarokwui vang einala escalate sāthuilaga henmeikahaila ngavao. Thāda hikathā hili sākatheibing pamsākha phaira. Kha masākatheina chungnaokida marakhaliva escalate sāsāhao, situation chi escalate sāthuihao, kachi kachungkhala ngavao. Thāda china akha, at the same time, any issue shokhaiakha, ithumli thāda kateo khavāt katheina, arui aruila chipapam, arui chamla, hili mataranglaga chi iramliva, kala Shikiphung, hiwui Litan Range hiliva, chi operation zangthei jina ya, shipaina ya. Okay. Without any prior notice, thāda khikha prior notice khami maningmana. Police la mamimana, at the same time village authority la ishi operation zangra ko kajila prior notice khikha khami maningmana. Direct rākazangna, surprise. Thāda operation na. Thāda hi sāda khalei alung hili, yangno, thāda kasuirak eina ithumla sākhui, khikha khangarānla maleisā. At the same time, thāda communicate sāmikhavaila mi maleikasā chi. Hivak, hivakla thāda maleikasā kasuirak eina. Laga hikathā rāshokhaira kaji eina, paova ngayaoda shākhangarokla zangpapamra, nala shāpapamaira. Thāda shāda khalei alung hili, ithumli thāda marakhali, ithumwui kathāna, ara kathānabingli hāngra ma. Ishi CSO bingwui. Thāda kateokha hiva hi, kateo ngacheikhuilaga sāshi chiva, mathāmeira da khuiya. Iva hāngching atam kachida ya. Okay. Any issue shokhaiakha, shāhaiakha, theihaiakha, ram china hāngrālapai, mahāngrālapai. I khalattana kathāna akha sāda, CSO wui kathāna akha sāda, kathāhaikhala da khangahān hi darkar sāmeida da khuiya. Yang, ithum CSO wui kathāna akha sāda ithum hi yaruiwui arao sākida, yaruiwui otram ngathakida shokhaino, chongshokhaino, voluntarily sacrifice sākida shokhaina da, hānglāksa jiakha. Shokda khalei katongkhabing hi CSO kathāna ithum saikora hi, mai yaruina kapangkhanei. Kha at the same time, yarui ot sākida khanganinga candidate mangai, khanganinga mi mangai, chithāhaokida yarui ot sākida nganingshokhai, nganinghailaga, yarui ot sākida nganingkahailaga, yaruina chotda khalei chi khikhala da matheingaiakha, kathāda kathānana jihaora ya. Hivaila problem kachungkha lei. Any issue shokhaiakha, khu china hānglapai, mahānglapai, shā, ngasotnao wuithura eina, media wuithura eina shāhamrala, osram chili khi shokhaikhala da connect sākhui hi darkar sālāka. Okay. Kala kathāna akha sāda number la khalei phātla sei. Ram ram chiwui kathānabingwui, kathāna akha sāda number makhaleila masāpaimana. Kala khipāli connect sālaga thāda pao khuira kajipaila masāpai. At the same time, Shokhaiakha spot chili ngalāngda mi chiho kapai chiholaga situation chi marmeida escalate masākhavai thakmeida vālaga thālāk kahai khalei pa yangkasang hi darkar sāla jila. Jiakha athumna pamma, ramli pamda khalei mibing chinala sākapai pai sāsāranu jirakha ina thā hānghai thāda mi machungmana jila. Thāda any situation shokhaiakha yangsangshapki kaji, chiwui area chili, or any issue shokhaiakha, shipaibingli ngasungki kaji, matuiki kaji, khararchan sāki kaji mi hila chungda maleimana. Gap kachungkha leihaowa, chiwui eina hipa hila, any issue rāhaiakha hipa hila thakta yongvālaga khilāk khalei kaji katheipai, maningla i kathānana da chair li kapam kaji chi, mai mapamna ajiwui atam hili makapamla kachungkha leisārakha, yangkharāli yaruina makapen kachungkha leipapammo da aja yaruinala media li makhaning ningkhamtuila kachungkha lei, ithumla maringphāmana, ithum khalatta abuse sāngaroklaga mina yangkharāli Tangkhul khokkha masāla lei kho, Tangkhul ngachanda lei kho, theikhangasak thāhaila, chila masāngasakngaimana. Okay. Maringphā kachungkha leisālala, kala media li akhashi kapisanghai hiva Tangkhulnao mangna kapā maningla katongna kapā sāhaokida, da masākapai, thāda marakhali ithumla emotion sāda kapingvai. Chi, to be very honest. Yang, thāda chikathā chiwui ithum hāngpapamra, at the same time, chithā mamang mada chili henmeidala masākhavai, kala hāngkahai thāda kathānabing chila yaruiwui vang ot sāra da nganingkā kahaina, sacrifice sāngasakngai, atam mingsakngai, volunteers bingli handle kasāli kachot kachungkha lei. Okay. Train volunteers maningnei. Amei thāda apam hivak hivak, zingshot zingtun ato azei makhaila, apam mati phangāwui eina thāda ngatei ngateidawui eina sharuk rākhuilaga rāngachonda khaleina da volunteers bing hi. Oh, chithāhaokida, ngatei rāzanglaga ningla ngateingarokra ka ning ngateira. Chithāhaokida ara athumli handle kasā hi thāda mi chipa chi kathālāk khalei matheilākla, na iva kasāng theirada na khipākhala theida leila. Thāda thangkha rākatā hili ngalāngda ali coordinate sākapam, ali yangsang kapam hi mapaila. Thāda mi marakhali khani kathum mang kakhaluila. Mi shak shak ni vāthuihai chi, thuikahai issue date February 8 li shokkahai issue atam chiliva, hivak hivak einala chikun, Tangkhul achikun matiwui eina thāda Tangkhul ngaleili thāhaowa da malung ringla khanuithot kachungkha yongkharā chi theilaga, ringphānālaga, kachotla kachungkha chotkhuiya. Mi shak kathum shāmati pairālaga, hithāda ithumli machiphatpaimada rāda khalei chi, chongshokda khalei chi. Kha chili coordinate sākapam kashi. Kui kasā chi. Thāda hivak, kateokha, ngamisangmiakha hivak akha shokhaisa, hivak akha shokhaisa, laga hāngkahai thāda yangsangkhavai mi chungda malei kasāwui. Chieina hikathā kachot kachungkha lei. Volunteer chungkhamei, thāda hānglāksa jiakha, rāda khalei volunteer chungkhameiva, thāda chikatlākra da kharā manga, ina theikhui eina tangda, ina so far, okay, encounter sākahai volunteer chungkhameiva, ameiva chikatra da rākahaina, kajipa hi ngahānkakā kachunga ya. Thāda thākha ina marakhali phaninglaga, nala ila manglā khamang wo. Ila manglā khamang zang, nala manglā khamang zang. Manglā khamang hila chikatmihaoki kaji lāngda hakkhamei sacrifice khi leiura. Mai. Thāda chithāda khanuithot kachungkha leida lei. Chieina ala ila khangatei maleimana. Thāda amingli ina president kachimanda, amingli ina portfolio phunga chimanda. Ngaraichai kaji ning eina solve sākhuilaga, ngayur pam, ngayur zā, shaiphāla, shaishirla. Thāda chili volunteers kachungkhava, thāda hānglāksa jiakha, chotlāk kahai background eina kharā kachungkha leiya. Ishi shimkhurliva imanga, amei. Thāda ina nganaowa. Thāda khiwuivang kharā ja, avaram mei chuila pamda leilaga, ina shimli ningtak eina kapam chi. Okay. I thāda malung ringnaowa. Chieina kharāna, thākha nishāvāli khipāna yangsangra kathāra, ai, thāda athum sākapai sāsāranu. Kachiwui zangpapamei, kachikathāva thāda background, thāda chili chotkhameila, thāda chotline kazat, thāda avāva kazālaga leida khalei, thāsālala naona chithāda voluntarily, yurwui vang ngalei vang chikatra da rākahai. Kachikathāva thāda avāvala makhalei zangpapamei, mi kateina nganaolaga kapam, naongarā kachungkha zangngai thālala chikatra da rāzangkahai, yang. Thāda chat chat, volunteer rākazang thāda volunteer kachungkhali encounter sālaga athumwui story nganālaga wukhananglāka, chikathā chi nganālaga, nathum sei shimli unglaga nathum shimkhur chinaongarāli mathālāk eina ungyanglu dala hāngmingai. Thāda yang, thāda sāmi kashap chi ithumla kashap eina tangda thāda athumli mapai makashung, makapen kachungkha leira, kala arui hili volunteers bingnala video hi yangda leilakha athumla hāngora, sāmingailāk, kachungkhala sāmingai, kha thāda ithumli sinā lupā lan mavātla leida khaleila maning, mavātla singla kapamla maningmana, yang samkaphang phang china nathumli atam atamli sāmilaga kharāna, chili makapenla kachungkha leilaga ningyāng mungla ungkahaila leisāra. Yes. Kha chi masāmingaimada, masākhamila maningmana. Thāda kachotla kachungkha chota, miwui kashai thādala mashaimana. ngasotnaobingna Ukhrulli, restaurant li, cafe li, yaothuilaga, shaingai shailaga zat thāda ithum volunteers bing bunker li pambing shaida khalei maningne. Thāda marakhaliva, thāda han chi shaishinada rāshung kahaila ngavai. Yaruina lumshan leishimida atam atamli, thāda shaikaphā khuirāmida kashai samkaphang, longna marakhali yangsangmiran chi yangsangmi, da hithāda kharāne da. Kachotva kachungkha lei thāsālala, ringphai so far aja rāshungda, zatrai kahai lung hili thāda iwui vang kachungkha tamkhuiya, thāda volunteers li ngasopamnaida kara, thāda mangpak theila, volunteers na kapam pamli thāda kasāng khamei, kasāng khare thāda, ngayur pamzat sāra thāda ya. Nathumwui lungli thāda, leikashiwui thāda ya. Ai, chila leingarok haola. Chi leingarok ok, marakhaliva, kachikathā volunteers bingva, ashok kha ishokra, ala zat kha ila zatra, mangailāka marakhali thāda, ot manga kazatli, mi khayei mi kha, mangpak kathei mi kachungkha lei, ana kazatlila zatra kajiwui. O kachikathā mazatmara leikasā chi azat kha kazatwui. Da leishinangarok chine, thāda ngasotnao mahor khangarok. Sāra, sāra jikha ila shokra kaji thāda, ngasotnao eina ngasotnaola mahorngarokla. Kazat kachungkha lei, lakai khava thāda, ungora da ungthuilaga hankharā. Kachikathāla volunteers kachungkha zanglākda lei khuishuli. Pao hi nganā ringphānai cha, ithum miyur, hithāda nationalism chuilāk kahaiya, miyurlāk hithāda khuingaiya, arui thāda kasak kachungkha background ngateisālala, arang zan hāngkahai thāda shimkhurli kasak kachungkha leisālala, yurwui vang otram ngathara da thāda, saiphālala, saishilala, ringshilala, thāda chithāda, chotlaga khangmida khalei chi theilaga, ishiwui channel wui through einala thāda, volunteer saikorala ningshinaira, nathumli khayākha shimida lei kaji chi, chila hāngchiphunngaiya, kala akha, hili akha ngahānsānla khaoke, thākha ground reality va hi, arui Lutan eina na hi TM kashom sāhao, chieina, achonthangla New Haven lila akhashi, tuishot akha shokpam yang. Shipaibing eina kala chiwui area wui thāda affected area sāhaokida chiwui ground reality, arui eina tangdala shongfala mazatpairanga china nawui shong eina kateokha, chiwui ringphā ringkashi teomeikha hāngmikila. Okay. Athangla kateo zanghai thai chiwui, thāda yang kha thāda ma. Arui changva sākapaiva tarā matheimanei. Ma, initiative alungli ngasopamlaga chān ngazeklaga hithāsei da mayākhangarok akha khuikharā maningakha apong tarākha matheimanei, kungkhavāwui movement va hi thuisālāk eina sāpaira kaji va hi matheimanei mai, athumna security tarākha haimida chiwui escort kathā zanglaga zatung zatkhavā chi, kha kharan khavāra apong akhali yang, thangkha mathangkha kulak shi shokpai. Kala thangkha mathangkhava, kateokha, chingai ramai da security bingla hanmamanlaga, chikathā atamli kulak shilāk eina latluida, achonthang thuikahai atamli iramli, Tangkhul Long khanili ambush sākahai thāda, chi chap chi rāshoklipai, chikathāwui apongla leida lei. Da initiative wuili, table li ngasopamlaga, hi kho kaji hi maleirang eina tangdava, matharrang eina tangdava, arui changva, khikha possibility la matheimanei kala, arui changva, thāda issue shong einala, strong sālāk kahai demand hi phalunga, hi maningakha kaji va hi leilaga ot kasā darkar sāi, kala hithā. Thāda initiative ngasopamlaga hilākna kaji chi, o ashinala, phaptākakhui, o ashinala, hamkasangwui atam rālaga ma hi eina tangdava hina kaji hi leikhangarok kapai, kharewui thāda 90s atam thāda sāhuna haipa chi masāngasakngai ma achuili, achuili mathālāk eina tharshokngai. Okay. Achu valiva minlāk eina, tharlāk eina issue hi chi issue hi. Ashuina jiakha ashui. Kaji va hi khararnaobingli sāngasakngai, ithumwui history maramli tarā mamtimara, ili pharākhare khararnao kachungkha leida lei, athumna sāran chi sāranu, history va khi phevara kha, sāpai kha. Next thot li hikathā kachot hi marāngasakngai. Chiwui eina aja ithum khani thotbing chikatla chikatmihaowa, kha next thot paliva chingri eina okthuiranu kaji kasāna, kha latluida makupsang theila achuilila. Chayang eina haimilu kha next thot lila marmeida. Hili ringshi khameili langmeida, marmeida ringshihaoni kha, chotmeihaoni kha kaji hi, thāda iwui shānkhui. Ma chi mashunglāk kahai tuilāk kada shānkhuila. Kala chili akha hānglāk haowa jiakha ara thākha saki phung kathā, naram kathāwui alung hi leida khaleibing hi thāda lui kathā hi mathāda zangtāpai leiga, vāsangpai leiga, chieina kasak kazā kathā hi thāda ara shongfala mathāda mazatpaithu, nathumwui hi. Chieina kasak kathā kathā, kachot kachāng kathāda face sāmeili khalei chang. Okay, okay. Thāda arui nana shiki phung iram jihaola, kha iva general sālāk eina teomeikha hāngmihaoga. Apam kha chungdala koisai diya. Okay. Apam kha chungdala koipamda lei, chieina thāda chiva ku shokzangla hāngmihaoga. Issue area va ku honda iram va, namphoina akhani kha vāngaroklaga, Thāda hānglāksa jiakha tangkhai va vāsanghaira. Tangkhai chi makhavā kathāna, tangkhai vāhaira. Almost lui chungkhamei va iram kongkānhailaga leida khalei Kukiwui village yang, chili chungkhamei leida khaleina da lui va yang, khamiwuila iramwuila da. Lui haklāk kahai va chili tarākha lei, kachi pura masangpaithura, situation na compel sāhaowa da. Shikhiphungla almost makhavā kathāna, ashila chotlāk eina leiya. Ina katheida Sinakeithei vākla, vākapaibing akhani shim ngalembing chi vāda leira. Kachungkhamei ashi ngalembing chi mavāda leimara, Sinakeithei vākla. Yang, o Tanrui vā kathāda lei khala matheimana, kha condition chi more or less Tanruila Napkoli ngalem pammola. Chithāda shim nganaili vākapai chungkhamei vāda leira, makapai chi mavāda leimara. Kala ithum vāka ngarā lui sāhaida khi sāhaora. Kha ithum vāk makhani kasā, let's say, Kamjong vāk chihaolu. Chivāk va ahang mangda chungkhamei, ngarā lui mang vāla. Da Napkoli ngayur kapam khu khaleihaola, chivākla. Da chungkhamei ajakum va ahang lui makhavāna chungmeida chivāk chi vākhanala theira yang. Chi ishi zingsho vāk chi yang. Chithāda chivākla chotchānglāk eina leida lei, thāda chivākwui kharing kharak chi. Chihaokida population la teo, shimlakla teo, khula kateoteonao mang, chiwuitungli chivāk va ithum thāda ngarā lui leilakha ringphālāk vāzāda khalei maningma, ahang lui vāsang jida, ajakum va pura rai hina maram sāda February 8 li issue shokhaokida, athumla thāda malung ringnaokida, vāngaila mavāla, thāda February 8 li issue shokthong eina alert sāla pamthuihaokida, ina katheili chivāk khavālila kachungkha lui mavāla pamda lei yang, thāda thākha hikathā einala ma ithum apong kachungkhali kachot kachāngna rāpapamhaora. Chihaokida. Khananglāk kahaina, ojā nana kahāng thāda ithumwui apam hili, ithumwui yāmgui mazangkapai, ithumwui apam hili, ithum hithāda chotlākna kapam hi thāda ringkashi akhalāka. Hi ithumwui khi leilāk haokhala kaji phaningkhui atam makhangasā kala, hithāda vāshungsi kajiva, zingkum akha hithāda vāluisi kaji ithum hithāda pampaidala, yang, chākapai leisādala kajila, question sākapai otna. Chieina ithum mikyan zangkapaibing zangran yang, miranbingli yangsangkhami ithum hithāda chikathā ngasāranu kala nashi thāda affected area li kachot phungda khaleibing nathumbinglila thāda Varena ngasomiranu, phungkashap chila pangshap chila miranu kaji thāda hāngngaiya. Kala khanaowa question sāda ojāli akha ngahānngaiya. Chiya aruihon atam hitharan hili thāda hiyākha kasaka atam hitharan hili ishiwui yurwui shong chikha thāda ithum khararnaobing ranu, zatda khaleiya, thānda khaleiya khararnaobing hila thāda ningkhokha masākathei thāda, athum hila thāda kaphaning ngatei kahai thāda, chithādala leida lei. Ithum officially matheimana, kha yaruina yangkharā mikyanliva chithādala theida lei, chieina hiwui apong hili khanuithot akha sāda khi hāngngaina khala ojāwui eina. Makā phaphā laga arum mayang tātuk phaphā chi, shweru ko. Kha ma. Kha positive sālāk kahaiya thāda. Ai. Hithāng sāngai. Makapen kachungkha leira yaruila. Yarui makapen kachungkha leira. Kala ina ngahānkā hilila, ai, kachila leisāra. Kha khanuithot akha sāda machuklui, machuklui chi, ili rarkhamei kachungkha lei, ili machuk theikhamei, thāda machuk kahaila kachungkha leisāra aja shokda khalei situation Tangkhulwui context yanglaga yang, ithumwui alungli pukhangpa khalei teomeikha, o ithumwui alungli akha khaniwui machākhangarok khalei, ithumwui alungli lairikki khangarok, theipapamda khaleina, ngathumkhavai lam maleimana. Kala hili ina open sālāk eina hānghai lam maningmana. Chikha ithum chili shuruk khuilaga zangda khalei mila maningpapamma, ithumna theiser kahaila lam mamatuingaimana kha. Khanuithot akha sāda khararthotbingli, khararnaobingli, yur khararnaobingli thāda hāngngainava. Iva malung ringlāka, iwui opinion hāngmaraiva. Iva malung ringlāka. Directionless wonao i hi marakhali. Aja shokda khalei issue hi Napkoi nishi, especially Kuki eina Naga shokda khalei issue hili malung ringlāk eina khanuithot ithum akha sāda manglā chikatla chikatkida chongshok kahaina, chongshokda khalei alungli. Ithum family issue rākahai tharan, ithum hi ninghakta rai mangāli mazatkharar, ninghakta frontline li mazatkhararwui shuruk kachungkha rāhaoda khanuithot akha sāda. Kala iwui family ngamupamlaga ina hili ngateida zatda khalei kaji hila. Yes. Wukkhanang akha. Chili khararnaobingla, ai, chiwui vang kuimasālu machipai. Mangā khanuk yanglaga leida khalei khararnaobing condition chi yanglaga, ithum hili yangkashibingli rai sāmamāngmada ithumwui backup kayākha lingda lei kaji question la sāhao. Kala khararnaobing hithā thuihaiakha ithum khanuithotbing thāda kali vāra, kali ungra kaji thāda marakhali vāmei, kachikathāna determination pangmeihaokida, thāda kaphaning chi vāshungmeihaokida mararlāk eina pamkashap khanuithot kachungkha leisāra. Kha chi chungkhameinava blur sālāk eina, thāda decision makhuitheila kapam kachungkha khanuithot leida leiwo, i thāda apong akhali ya. Thāda chithāda leida leiwo kida sāpai kha, ipā ya saklāk eina, khararthotlila, yur khararnaobingla phaningsangngai. Ajawui thot hi kharewui thāda 90s, 80s wui, ishāvā longwui thot eina aja ithum thot hi ngateihāngngairo. Khanuithotwui ning hi ngateihāngngai, hipaila phaptāngasakngai. Iwui generation eina, arui leida khalei azing, i katowui generation thāda yang, athumwui ning phanin eina ithum ning phaninla ngateina lui jino. Ishāvā longwui atam eina ithum atam hi kaphaning ngateinaiwo. Ishāvā longwui atamli thāda ina kasā phaning kha ishāvā long hi patient leilāko. Khangkashap khararthotbing hi thāda khangtheilāk kahai thāda yang, i shānkhui chida ya, thāda khararnaobingli mayāngailāk akhava, ishi khararnao, yur khararnao lapai, thāda khararthotbing hi khangtheinaiwo. Ithumwui batch eina haophokta azingbing hi, chioruma. Khangkathei sharuk hi khavāto ithum hi. Miwui azingli kapam hi, mapamtheimano, kasāngsāng pamrarmana. Thākha ithumwui azingva henmeilui jina. Chithāhaokida, thāda thot hi khare thot mathāthura, khanuithot shokrāda khaleibingwui ningchuk ningrin, athumwui sāda khalei vāda khalei otsak chila yanglaga, ajawui thotli kathāda shichinra kajiva hila, khararnaobingli machungsangngai, kala, hithāda pao shāung shāvāda khalei alung hili, comment tarākhala mamingaimana kha. Khokkha kasā maningla pangshapva maleimana kha, yes, kahāngli pailāka hila, hila hāngra. Media li i zangzangda, na zangzangda, khanuithot kachungkha zangzangda, khokkha kasā maningla, apong maleimana kaji, kachungkhanala matuira, pastor zangzangda, hānglāksa jike, whatever. Thāda, khamatui mang einala mayangsanghaimana, i kachungkhala hānghaira, atam atamli. Khamatui mang einala matangaisa otsak zangdala, khokkha sākhavaiwui. Mashunglāka. Khokkha ungsālaga pamkhavaiwui. Ot manga chila ithum otsak zangdala sāstheisa. Chi maningla thāda khamor mang eina khokkha, khokkha kajipaila mawao kaphuse. Pailāk jithai. Chotla chotlāka, chithāhaokida sāpai kha. Kahāngla hāngsa, otsak zangdala, ithumnala, nathumnala, kachao level einala, ot sāngarokshi je khokkha khiwuivang masāmara, kachao level einala, ot kasā kha suithaomeida, na imangna khokkha sāsāda khokkha sā kaji maningmana, Tangkhulli. Kha Tangkhul achikun mati leida khalei, khararthot, khanuithot zangserlaga, kachaowui capacity eina ot sāngaroklaga, akhong sākhavai chi ot sārama, makai, matekkhavai chiva, kha chi maningla, khamorvali chi hāng, laga otsak mazanglāk jiakha chila rema. Seihāva sā, otsak mazangkha rema, chithāda. Thāda chiva chila, seihāla sāsa, masāsa chi maningmana. Thāda yang seihāla sāsa. Kha seihā kasā eina ngasoda otsakla ngasorama, kajina. Kha hiva i kha khavāt thāi, hāngkhamachin thāhaora, kha. Thāda iwui kathei chi kahāng kho, kajina yaruili. Kha yaruina ngateida, tamkaseina dala makhuimilu. Ili themkhamei kachungkha lei. Thāda themkhamei kachungkhala, vāshungkhamei kachungkhala, thāda hiwui pongli matuitheikhameila kachungkha leira, kha ina kasā yanglaga, aja ithum alungli, hikathāwui ngatei khangarok hi phaningvālaga, hina kali vātangura, hiwui atazan iva matheivāmana, khanuithot akha sāda ya, atazan makhalei thāhaowa. Chithāda atazan leingasaksa jiakha, ungkhangarum maningla pangshap maleimeida, maningakha, thāda, ina mashunga da pamshonluiakha, akhava chiya, nguiya da pamda khaleiva chila, thāda phaningkhuiki kaji maningla, thāda lam rarkhangai marar, i lam rarkhangai marar da ini hi gap leikhangai leilaga naodava, pura mungsun kapai thāda vāthuihaora. Thāda atam akhali ithumla, thāda straightforward sānao, nganingai khamang thima, sāra jiakha zatda zathai chi mahanungtheima, kajiva hi makhalei maningmana, chithāhaokida marakhali, thāda ithum sāpaikha, hikathāwui role hila khanuithot akha sāda ithum khuiphungra, khanuithotbingli hāngngainava, khararnao alungli, thāda kashap eina tangda athumna ithumli, thāda kathāda hāngnikhala athum alungli kaikakda khalei hila ithum, athum kaikakhaoda ithum kaikaksa kajiva maningla, athumna chithāi sālala ithum pava akha sāpaiwo. Mai. Khanuithotbing ithum akha sāpai kho, khanuithot ithum ning mangateipaimana, khanuithot ithum pa khokkha sāakha, ina katheili, ithum makairarlākmara kajiva hila shānkhuiakha, khararnaobinglila last sāda hānghainava. Ithumna ngamimi kapaila maningmana. Thāda ina khararnaoli hānghainava ya. Athum alungli makazā chi ithumna ngamimi kapai maning, ithum pangshap maleimana chili. Athum eina athum chākhuitheira. Yes. Kathāda, khanuithot ithum machāmala ithum eina ithum chākhui kapai chila chākhuika. Yang, kha athumwui makazā chi ithum khanuithotbingla pai, katei kateina chākhuimi shapki kaji maningmana, kha khalattanala. Nemta chuikāngaroklaga, hamsangngaroklaga ot vāsārama, kathādala hāngra, kachao ningphaning, ateingarok sāraokida, pailāk eina cho, nani khokkha sāhaolu kaji hi, saklāka pa, kahāng pailāklaga yang, saklāka athum alungli, kayākha vāshungda, kayā thukda, machungrokda lei, ithum katheila maningmana, kha kashap eina tangda khanuithotbingva chithā mamāngaida, Tangkhulwui situation chithāhaoda khanuithotbingva pungpālagala, i thādala mapamsanghaimana, at the same time sāpaiakha ithumva akha sālaga ithumva mangāshong principle akha eina thāda muivāsa kajipa thāda khanuithotli hāngngai. Ningshi, ningshi ojā. Arui thāda iniwui chānpheili khipākhala pinpoint sādala kahāngla maningmana. Kala thāda khanuithot akha sāda thāda khangakao ya, malung khaling khon chi kahāngna. Kala atang ojāna hāngkahai thāda ina chili phaningkhuilaga, nganingranbing chinala mathālāk eina mashun eina nganingmisa. Khipākhana khipākhali position wui vang, ichichāwui interest la mazatmiranu, mazatmara dala sānkhuiya. Chiakhava ithum leida kha innocent kachungkha hina. Kala ithum praja ayaonao kachungkha hina mikli chārda khalei, khanangda khalei, maikishi phungda khalei atam hitharan hili, ithumwui khararnaobingnala mashun chili nganingmilākranu kaji hi appeal sāngaiya, da hāngngaiya, kala hili avā khararna akha hāngkahai hili ina akha phaningunga. Ithumwui yangkashibingna shichinki kaji, kala India government na shichinki kaji khipāli ungshinra khala jilaga, ashina zat zat shichinra kha, ithum eina ithum kaikhavai, ishiwui alung rāshichinra. Chi atam chitharan, chi chili khipāna compromise sāsāna khala, khipāna yorchā sāna khala kaji chi, ithumwui alung rāshichinra da hāngkahai chi, chi kathā hi rāshokpai. Ai, chi mashunga arui thāda, ina akhamang thāda kuva kupsang haina da yang, chili thāda arui na hāngkahai chili thāda akhamang phaningkhaung, arui shokda khalei issue hili thāda connect sālaga yang. Ithum eina ithumli shichinlaga kaikhavai kasā chi thāda achi shokda khalei. Khongjai eina Naga shokda khalei issue hilila, ini shim mayangrokmana chi hi, thāda ithum alungli chuikhangarok, malung ringkhangarok, ithum alungli thāda mamayākhangai kachungkha leingaroklaga leida khalei alung hilila, ithum yangkashili ithum mina katom zatsai o. Ithum yangkashibingli ithum mina mizat zatda leiwa arui leiya. Shongfa phāmi zatda lei, hipaila makhalei maningmana, chipa hila kashap eina tangda, sai appeal la sāngaiya, hikathā ot sāda khalei, ngathum ngathumda tongzā khavai eina, ringkhavai eina sāzatda khaleila ngasāmsakngai yang, iva kachungkhala samphangngaira. Da kachikathāli personal la call sālaga hikathā ya kham sāmilāklu. Hili ithumna mangāli thinai, thāda pamzat, mapi mapamla, duty sāpamlaga, ithumna ngararda khalei yangkashi chili, nathumna shongfa phāmi pam, nathumna apong phāmi pam, nathumna lumashan eina ngachonzat kapampa hiva, sai, naoda ithum alungli chākhangarok leida, ungta kapaiwui apong rārāsāda chikathāwui rāthuihaira jiakha matheithura yang, maningakha hikathā ya masāngasakngai, hikathā kachungkha leipa pam lei chida. Hi ithum eina ithum sākathatlākdala. Hi laa khavākva sakchangda, ai, hi masāpaimara da nganingda lei, laa khavākva alung alungli ngareo zatda khalei kachungkha lei chida hi, sai, sinā lupā lanwui vang lāklāsa. Yang, kala china nei jaoshi jang samsaroro ot saikora hi. Chida rāzangda khalei khanuithotbingwui vangla machukmilaga, kala mangāli zatda khalei volunteers na kayā chotda zatda lei khalei chi, kayākha chotda zatda lei kaji hi aruila phaptāmida, hikathāwui ot mangā sāda khaleibingnala kashap eina tangda khangasāmilu. Hikathāpa hila kasā lam sāngasakngaimana. Thāda khikha makhaningli ithum eina ithumla ngamura, da hikathā hila kachungkha kasāla sāpamlei, katheila theipamlei, kakhamla khampapamhaira. Kha aruila thāda ithumwui sinā lupā lanli kakhao mila kachungkha zanghaokida, kasakla kachungkha leihaokha, hikathā hila kachungkha leipapamhaina, chiwui eina hi ithum eina ithum sākathatlāka chithāhaokida, khanuithot kachungkha demoralize sākahai, mangāli zatmamanlaga hikathā rāthei chieina, tanthuihaila kachungkha leipapamkahaina, hipa hi kashap eina tangda maleikhavai kajila appeal sākahai sāna. Okay, okay. Ojāna malung ringlāk eina ithumna theikapaiwui apong eina hithāda positive sālākna hāngmikahai chivang ningshi. Ara iniwui chānphei kupsangpai khavai ojāli concluding remarks sāda ithumwui way forward hila kathāmeida sāvāngai, kathāda sāngasakngai khala kaji eina ngasoda concluding remark hi hānglaga hili kupsang khavai sāhaosa. Okay. Ai, tarākhala mahāngga ya, khamang thāda. Arui leida khalei ithumwui longbingli thāda teomeikha, mai hikathā kachangkhatva, hili kahāng hi shāserda khaleina, Tangkhulna mang khanganāhailāklaga, miyur kateila ithumwui atuila shāserhaokida, athumla theipapamda, kha shamlāk kahaiva katei tarākhala mahāngga kha, ithumwui, thāda ithumwui shong eina hilāka kaji demand akhava leingasakngai kaji shokda khalei issue hili ya. Kachungkhala leisāra demand. Hila, hila da kachungkha leisāra. La leipapamda lei, i kapapamda lei, popapamda lei. Kala Government of India lila, atam atamli ithumwui Charter of Demand hina, hina da lei, kala kachungkha lei. Kha i kada khalei alung chili sāpaikha, chālāk kahai Charter of Demand akha leilaga, zatda khalei, rai sāda khalei, karan khamani khalei ithum kathei maningmana. Kha chi masāmirang eina tangda kajipa hi nganingtit kaji phai. Kala misangda misanghailaga chili yaruinala katomda khaleina at the same time. Laga akham khanao tangva hamsangthuihaiakha kaji malung kharingla leiya. Chi kashap eina tangda mahamsangla nganingtit khavai yang, kashap eina tangda compromise masāla, chālāk kahai ithumwui poda khalei chi samphangda chamna khuiakha phaira, kha poda khalei chi masamphangla, alungli ngathumda compromise sāthuihaonaoda leadership ngacheilaga ngateida vāthuihao kaji oshi chi. Aja ithumna haran kachot rākahai, avāvabing chotlaga mapi mapamla raikan pammida khalei, khanuithotbing mapi mapamla rai mangāli duty pammida khalei. Saikora hi aremang sāhaora, ayang leili pamda ot sāzatda, chāma, chāngai mangai sālala, as, i katong ngarābing, ava ngarābing, wui vangda chikatmida khalei kachungkha lei. Chithāhaokida saikora chi aremang masākhavai, longwui shong eina ajawui shokda khalei issue hili thāda chālāk kahai, ithumwui charter of demand akha hilākna kaji hi, hi maningakha mangpatpaimara, mangthupaimara kajipa hiya hāngsāngai, thāda kuplāk eina hiliya, thāda kahāng lamang kha chi lengsāngai, chieina ngasoda thāda, athang hānghai thāda, kateiva maningla way forward hānghai thāda, khokkha kasā maningla pangshapva maleimana, pailāka kha hānglui hānglui jira, yarui saikorala yang, khokkha masāakha aremana, sāpaikha church la khokkha sāngasakngai, yurla khokkha sāngasakngai, yaruirinla khokkha sāngasakngai, longwui kathānabing saikorala khokkha yangkasālaga marar kangaina pamsakngai. Yang, avāvana ngatei, anaona ngatei, o, ava ngarābingna ngatei kajila masāngasakngaimana, leida khalei atungwui eina haophokla chingtāshungda akha sālaga kapam kajipa chi darkar sāi, kathāna sāthei phalungra, yaruiwui khonla nganā phalungra, yaruinala kathānabingwui khonla nganālaga coordinate sālaga abuse sāngaroklaga akha eina akha chipat khavai, mina chipat khavai, makhaning ningkhamatui kajipa hiya. Thuikahai atamli kasā leisālapai i zangzangda, makapen kachungkha leida, media li matuikahaila leisālapai kha, ajawui issue condition hi chakshina phalunghaoda, hikathāwui atam maningmaida da khanuithot akha sāda, iwui opinion share kasāna, thāda mayāngaila leisāra, mamayāngaila leisāra kha, thāda iva request la appeal la sāngaiya, ithum hipa hi mamalaisa kala, thāda ina shitkasang akhamang leiya, aja rai mangā hili, thāda khangachee la maleipapamma, khangachee ningla marāpapamma. Thāda kharam hiya zatchon zatthaipapammei, hiva khiva, naoshinao kashok zang yangkhami. Kharam kazat hi kapai maningmana, kha zatda khalei alungli, thāda, thikapaiwui apong theitheilaga kazatla kachungkha leipapammei. Kula yangra da kazatla kachungkha yangpammei. Thāda iwui chipa chi weakness akhana yang, chithāda risk manala makhuikina kha, chikathāla leipapammei thāsālala. Ei, atungpana sāvaira jiakha, thāda ringsāmarasei. Kala atungpana sāvaira jiakha, ot mangā chi makuprang eina tangdava, ili ringsakra kajiwui shitkasang leida, chiwui kachihān leida, yaruila, chiwui kachihān chili thāda shitsangtitlaga okthuida khaleina, khanuithotbinglila thāda, iva shitsang theilāk kahai, nathumwui thāda, o kateiwui thāda, church kālaga, seihā sālaga, zatlāk kahai mila maningpapammana. Chithāda ningsanglāk eina kazat mila maningmana, makashungmana, moreila phunglāka, chithāhaokida, kha thāda shitkasang akhava, atungpana sāvaira jiakha, pailāk eina ithum manglā makhuithuimara da hāngngaiya, kala khanuithotbinglila, volunteers bingla chinei. Ithum nathumli atungpana kapangkhui kahaina, purpose leida chihorā kahaina, purpose alung chili shichinlaga ithumli khuithuila khuithuinaora da shānkhuimana, chithāhaokida, thāda ngacheenādala ithum mazatsei, thāda malung pingmeisei kajipa hi iwui last sāda, thāda yarui saikorali message mingai, ningshira. Okay, malung pinglāk eina, thāda atam hi akha kasaka atam hitharan hili khangachee katharin maleila nganingkālaga front line li zatda, thāda chikatda khalei theilaga appreciate sānai, kala nawui ot mangā sāvākida khalei hila Varena ngasomida, theikhameida ngasāranu, kazat kakar katung kakā kachidali thāda khamahai chila ngasālākranu kaji hi hāngchiphunngaiya. Kala, arui ojāna malung ringlāk eina hāngkahai thāda, ithumwui Bible lila kahāng thāda, mi akhana okathui katonga hi ngatangkhuihai sālala, nawui manglā hi shimānhaikha aremana kaji thāda. Ithum aruihon atam hitharan hili, ithumna, nana ina kayākha ringphāda okthuisai jilala, iwui ngalei hi shimānhaosi kaji, iwui avāram ngalei hi shimānhaosi kaji aremang sāra. Chieina ithum nganingkālaga, athang hāngkahai thāda khokha yangkha sālaga ithum ngasunglāksei, kala khokha kasā hi pangshaplāka kaji chi hāngngaiya. Kala yarui saikorana atam kachida katom michingda khalei chiwui vang ningshi, latluishitda, ithumna mathang chānpheili samphangluinaosei, ningshilāk haira. Ningshi.